Hidipi Upper Hatoka ningkan pharo sose Rongphli arong kacheleng atovarpi sorkar aphan chonghong hepin methang chirung chereksi tovar kaselam pon. Patumi niphai 13 arni Phre chiklo number 21 Borjan constituency angkang Hidipi havar keparlo Upper Hatoka Babu Rongphar SGB keparlo Rongphli lake Hemari Timung, Hatoka Gaon, Sarthe Rongpi, Bonglong Kro kacheleng atovarpi barla porlote kaiketa kamatha parlin phit si do. Lapen kedamtang sorkar lapen non dobom asorkar atum tame labangso atovar kelang kepangkrevi ajok non an tame kemesen atovar kacheleng longlelang. Labangso arong ningkan 1911 pen non anke ningkan 114 an plengtanglo. Lake Rongbarim binong lo. Lapen labangso arong 952 aningkan si Upper Hatoka LP School tame longdunlo. Lapen polling station tame 112 henlo. Sitame Hidipi Dillai pen tame heloving ajok development abang avepin asonsi mandetlo. Lasonsi Rongphli arong lapen arat do-an chingrumsi tangka chirungpon lapen cheque kepon auto bang 30 sose atum an 1000 an chirungponlo. Lapen edon pen tame chirungponsi JCB pen tovar selamponlo. Lapen SGB Rongphar Sangho pen kedo kesung alam tame pherangke athengno chethanpon. Labangso birta nelitum Borjan News Fast pherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Toka area along nelitum Rongphli do. Laso Rongphli along tame nelitum ningkan 1911, 1911. Laso ningkan pen dolo, pini apor, pini aningkan an, pini arni an abangke nelitum ningkan pharo sose an dolo. Sitame nelitum sorkar along pen kedamtang an abangke akerap longlelang. To iphi sitame aparty abangke dolo. ASDC pu asorkar dolo, Congress pu asorkar dolo. Lapen non ke kedambom, kechibom abangke BJP, Team Karbi Anglong dolo. To iphi sitame nelitum along la Upper Hatoka kedo kesung alamthe ke lapen lo. Non media athengno kali abangke nelitum tovar kasiksak ajoine pensi nelitum Rongphli, nelitum chirungsi edon pen 1000, nelitum tangka chirungsi la methang kacheleng kasiksak ajoine si nelitum methang pensi chekhorok. Iphi sitame Team Karbi Anglong atum ta non amat ke nangrapre, puke nelitum pudam mute nangrappo. Iphi sitame kedamtang dak Timung arong adung Kathar arong alangli joint ameipi ahut tame alangli CM sir ningjelo. Athe tovar pipo pulo tame ketong dekthelo tahai. To iphi tame nelitum ke arnivang mate kaike jirlo phirlo si kachela nangji, kangting sirim kesuk un-e kachipon atovar lo pusi methang jongjung mate dak rat do-an nelitum chingrumsi, sapsover atangka sitame nelitum chingrum pen la non JCB tovar mesen nangji pu nelitum aphan rat atum hangsi, lasi edon inut adon tin nelitum tangka chirungsi laso tangka pen nelitum laso akam klembomlo. Nelitum la-an pensi laso tovar chokpo lapu kali. Iphi sitame un-an abangke nelitum klemponlo, iphi lapen thu ning chethe Team Karbi Anglong. O la election aphrang aphrang kedamtang la Congress, BJP ahut o la Surjo sir vanglo, sitame non aphi ke arji theklongle. Halaso ahut vangchot an be. Pini kachechak kang do ma? Kachechak kang ke do sitame non puta phreng phedet lang jo. Kachechak ke dolo, tovar nangpipo, field nangpipo pulo, sitame field ta avelang, tovar ta avelang, lasi non amat nanglitum ta theklonglo, media korte atum tame, nelitum methang jongjung atangka khoros nangsi la JCB tame nelitum klembomlo, pasurbomlo. Pusi nelitum la-an pensi tangjipo pu kali, tangte, iphi sitame asapsona he tame la kacheleng ma kacheleng aphan anke jirlo phirlo kesuk un-e gari so pen sitame nelitum kachipon joikeji aphan, lasi nelitum keklemlo. Ante labangso ahavar along la ko-an helo doji labangso nanglitum kacheleng atovar ladak la National Highway along pen? National Highway pen, National Highway la Indison Marak, 10 mile pen dak Upper Hatoka an kilometer 12 an do. Nanglitum la aningkanvang nanglitum ningkan 400 kepleng alo ke dei, labangso havar ke lasi nangtum kacheleng aningkanvang ho kecheng mada lapuson nangtum helat bomlo. Oh, ma? Lapuson si helat bomlo. Becheng biri ahut pulo tangte keso tame nelitum kacharchong pon nangkoklo. Lapen ke gari atum ta nangdun haihe, auto atum tame do. Town hala bojar along an ke, purve along an ke gari ta dolo, auto ta dolo tame non ason son ma nangdun haihe, becheng biri ahut abang ke latum vang haihe. Lapen la hithi kulat punon lapen la pini si chelang adim tame nangtum konat si dam nanglo? Dillai an lo. Dillai an. Dillai. Dak pen damlo pute kilometer ko-an dak doji Dillai an pute? Dillai an pulo tangte le-ik tangpo. Ladak an ke 12 along ke halaso dak ta kilometer 8 lang. Apotsi ko-anlo 20 bak an dokok tahai po. Lapen nelitum Hidipi an pulo tangte, Hidipi an ta nelitum kilometer 10 an dam nangkok dei. Ante nanglimen nangthan pachinidunji ma? Nelimen ke Babu Rongphar, Upper Hatoka SGB lo, Sorkari Gaonbura. Ante nangli la non labangso nangtum la pini abang tovar bonai ponlo. Tame kevangji lang tame ako arvi jang ta ko hinglu thuji laso tovar. Lasi nanglitum la CM atum aphan mate la Karbi Anglong kethe adim atum aphan nanglitum pi message pi atum mane kopisi nangtum kemang kangtunglo, mane kaningje kangtung. Kemang ta mane kachiningrilo, mane la alangli kedamtang a-meeting along an setame ningjelo, mane tovar ke rongso rongbot an ta tovar pilapji pulo lasi. Non setame ahoklo, la iphong keklem pen abang ke tovar ke tangji-e tema ba becheng biri lote arve jang lote ponlapji inghan si nelitum la thok soi soi cho. Setame alanglitum aphan iningthe dam abang ke lalo, non alanglitum team ingtangchitlo, lasi nelitum la rongso rongbot aphan ta lapu ta nelitum a-party atum ta do-o, la BJP a-party atum ta group de, pu ta kopilo local committee atum ta do, setame non abang ke alanglitum tame la kaningje tang ateng pen chepaplengji pusi neli ningthe damlo.